Burung cendrawasih tidak memiliki kawat suara. Salah satu fakta menarik tentang burung cendrawasih adalah bahwa mereka tidak memiliki kawat suara seperti burung-burung lainnya. Sebaliknya, mereka menggunakan struktur khusus yang disebut kepala tujuh, yang terletak di tenggorokan mereka untuk menghasilkan suara. Struktur ini terdiri dari serangkaian tulang, otot, dan membran yang membantu mereka mengeluarkan berbagai jenis suara dan melodi yang khas. Ini hanya beberapa contoh fakta menarik tentang burung cendrawasih. Ada banyak hal lain yang dapat dipelajari tentang burung-burung yang penuh keindahan ini.